15 tarík Jun mac, sára Malaysiate onek boro operation hobe. Thík asé, road block. Peraturan yang telah digarapkan oleh Kerajaan Malaysia. Duduk rumah, jangan keluar sendiri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar noya president, noya breaking news fúinno holla cúruttu onora. E killikkan, e video gan, Arkan fulicor video loiyore onorare añí mumikká daháiyum, fúnaiyum. Aijja binna dóra hom mazé 40 zon more di aiccí. Juab dite dite gola bicí zagói hoóde nilói, buijjó né? Ar motó añí kessú screenshot ó diyum maincóre, WhatsApp ottu, ikkáttu, ikkáttu, ikkáttu diyóre aiyédde, buijjó né? Hárikka lamba hoitó nosair, osol hotá zainto sai. Aziya 9 tarík, 6 mac, 2024, aziya din roibar. Onoráre ziyán niki cúruttu video fúnaiyé de asé, uggúa Bangalaye endilla uggúa Malaysiar fulicor video re tulí dóriyóre, uggúa video tuille TikTok ot, yar baade Rohingya ókkole íinoré thani thaniyóre agagura viral gorédde dahá zar. Ar molai, zibá niki cúruttu Bangalaye hotá hoiyé de asé, íte ki hoiyé de yían fúinno, lamba hoiyé de asé, ki hoiyé añí onoráre zanaiyum. Ar video honnúa ar íte buzái diyé de yían onoráre añí zanai. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kepada semua rakyat Malaysia, diharapkan dapat mematuhi segala peraturan yang telah digarapkan oleh Kerajaan Malaysia. Duduk rumah, jangan keluar, just stay. Toi onoráre añí ze uggúa video fúnaiyum de asé, daháiyum de asé, Malaysia decór uggúa fulic bái, ze báiye niki ekkán hotá hoiyé barí, video ibáre sibi dóri Bangalaite buzái diyé de dahá giyé, buijjó niya? Eçé fulice hoiyé de ki, Bangalaite buzái diyé de ki, buijjó ni? Íte hoiyé de ín loiyóre, fulice hoiyé de video ibá loiyóre honó baza asé né? Onorá só, ekkán hotá dó baza nái. Ekkán hotá eçé zeggún hoiyé video uwá 2-3 minit, 2.5 minit asé falla, buijjó né? Te háir, ín ma ki hoiyé de age ín añára zanibálla kucíc gorí. Foila cúruttu, Bangalaye íte ki hoiyé yían hoilé, mani Jun macór hoóde 15 taríkottu hoóde bodda operasi solibó, mani road block solibó fura Malaysiar mazé, ziín niki foreigner ókkol ba decíta manúic ókkol asé, tuáñrattu visa tákok no tákok, endilla bohúsor hotá sára góttu bair no óibolla mana gorédde riya, buijjó niya? Toi aró íte last ottu hoiyé de acá gorí clear gorí onorá buzí faijjó, íte en hoiyé. Aró beci hoiyé, bekkúnor murad óilde yían eriya, buijjó né? Soledde, mani Jun macór 15 taríkor din road block solibó bóle, operasi solibó, mani video ibá hoiyére buzái diyé de. Yá ehón fulice hoiyé de yían ki, íte ki hoiyé de, onorá molai zuban buzó de ítara buzí faijjó né? Hé? Toi zibá niki uggúa Malaysia decór fulic bái 14 sekend ekkán hotá hoiyé de asé, íte foila cúruttu salam diyé fura Malaysia decíta manúic ókkolóre. Acá gorír mani hókumotor torfóttu solasolor zibá niki peraturan kaida kanun ókkol diyé de asé, íinoré tuáñra maniba buli, ar góror mazé tákiba, góttu bair no óiba, en hoiyé íte. Buijjó né, barir mazé hotá yían. Te ehón hotá hoiyé de, eçé zibá uggúa fulic báiye hotá hoiyé de asé, ín aziya no, 2020-r lockdown or mazé PKP r mazé hotá hoilde uwá. Íinoré, Bangala Mangala aró TikTok ola ókkol eriya háñzaiyóre, mani bái horhora bátoré, ebbe ehón gorom gorom fat diyé fán goríyoré social media mazé viral gorár. Baade añára Rohingya bútore yó kessú báiyain ókkol fol fal laken. Buijjó né, molai Malaysia mazé aiccé de deri ór, molai hotá yó buzé, Bangala hotá yó buzé. Buijjó né, e fulic bái ibáye hoiyé de ki, e Bangalaye íte hoiyé de ki. Buijjó né, fulic bái ibáye Junor 15 taríkor hotá hoiyé né ki, ar road block or hotá hoiyé né ki, operasir hotá hoiyé né ki, ba decíta maincór hotá hoiyé né ki, fulic bái ibáye hoiyé de, mani Malaysiar decíta manúic ókkolóre, raiyot ókkolóre salam diyé, ar mani ki nahó, acá gorír ziín niki peraturan ogaira kaida kanun ókkol hókumotor torfóttu diyé de asé, íinoré bekkúnoré maniba buli, ar mani górot táko, góttu bair no óiba. Lockdown or mazé maincóre bair no óito hoiyé de, íinor babote ibáye hoiyé de. Buijjó né, íin yá añára fúnnilam video ibá. Aziya noya gorí añí 2024 or mazé bái horhora bátoré gorom gorom fat diyé fán goríyoré házai mazaiyóre hábar Rohingya ókkole yó buzér, íinoré maner, ói bóliyoré adá fol ói giyé kessú Rohingya ókkol, íba ki óibo en. Buijjó niya? Endilla ekkán nizor górottú no nenibolla bóliyoré hókumotor torfóttu hoó foribó, direct Malaysia decór endilla honó uggúa montorir level or manúic. Ar fulicor level or de hoilé uoror tokkar ziín niki fulic asé de asé íin. Eçé zibáye hoiyé de asé, íba hon dóronor fulic, zetará elómdar asé, yáto Malaysia mazé furan óiye de asé, ítara hoi fare íba hottór fulic de íba. Te íbaye hoi faijjé de yián kiyólla hoiyé, already hókumotor torfóttu elan gorí diyé, elan gorí diyé de íinoré mani maincé social media mazé content ogaira banadde. Eçé zibáye hoódde asé, íbaye o wajalla hoi faijjé de, hókumotor torfóttu already elan gorí di félaiye, íinoré social media mazé viral goríbolla endilla hoi faijjé. Ossó zodi hókumotor torfóttu elan nogoródde hoddé hoilé, éçe ze dóronor fulice hotá hoiyé dé asé, íbaye endilla hoi nofaribó. Kiyólla nofaribó dé, e ze tará Malaysia decór kaida kanun buzé, undang undang sóiyi sóiyi buzé dé asé, maincé hoi fare. Buijjó né, Malaysia decór mazé endilla ekkán honó uggúa midiyare reporteroré report dibolla bóliyoré uor levelor fulic ówa foribó. Buijjó né, éçe zibáye niki hoiyé dé asé, íba hon levelor fulic de maincé hoi fare. Toi ekkán hotá onorá logic hísafe báfo, e fua, e zibáye niki Banglaye hoiyé dé asé, yían loiyóre ze uggúa Molai fulic báiye hoiyé dé hotá asé, yían loiyóre ek percent uddúa mil nahá, sóiyi no. Yar baade yó Bangla éite ze yían hotá hoiyé dé asé, osol hotá óilde uán uán. E hotálla bóliyoré aññí TikTokoré dei nofarí dé, kiyólla nofarí dé hoór né? TikTokor mazé aksoriyot becbák TikTokor maincóttu honó kessú notáile furana furana bái horhora bátoré gorom gorom hát diya fán gorí endilla gorí goríbo. Ar zonor tuilla video, ar zonor banaiya video uggúare haçi nize baze goijjé fán goríyoré goríbo. Aññí bekkúnoré hoóidde no saiyó bái, enol TikTokor mazé fottí uggúa báindoré hoóidde no. Buijjó né, ziín niki fitana foila de manúic asé, ítarar hotá hoóidde aññí. TikTokor mazé yó manúic asé bála bála video goirá bana de, maincé faida fa de, buijjó né? Toi íinoré hoóidde no. Buijjó né, ziín niki fitana foilaiya ókkol beci, cótkara 98 percent, 9 percent fitana foilaiya, 1 percent onorá bála faiba de. Buijjó né? Háir ikká nozer aññí TikTokor gom hóraf hoibolla hon nuair. Endilla hotá íin hoibolla fura Malaysiar decíttare góttu bair noóibolla mana gorédde yían, hon wajá zoriya mana gorédde, onorá uggúa nizoré nize báfo sai kiyólla góttu bair nuwa foredde. Buijjó né? Wajá ki? Buijjó né? Eçé hoçé lakkó saiyédde Malaysiar mazé, fuain suroni aiyédde Bangladecor refugee camp or mazé zeilla niki, furan garuli ókkol ziín niki asé, ítara manúic dóredde zeilla asé, endilla eçé Malaysiar mazé manúic dóredde, e? Te Malaysiar decítta bái, fulic bái zibáye hoiyé dé asé, e lockdown or mazé hókumotor torfóttu officially elan gorí diyé, elan gorí baade endilla, endilla TikTokot, YouTubeot, Facebookot video tuloiya ókkol zetará asé, yáto Malaysia decór media, TV channel ziín niki asé dé asé, ei tará hókumote ziyán hoiyé dé asé, yíanoré tuli dóijje dé endilla dua. Toi háir acá gorí buzí faijjó bái enol, kessú bái eçé adá fol mikká ói giyé goi dé dahá zar. Eçé personal hotá di diyo, era, er house of, eçé de endilla hoór bái, endilla hoór, 15 tarikor din beci bodda bodda operasi solibo hoór, fulic oddo hoór uá nonelibolla góttu, bout zone bout dhoilla gorí hoódde asé, házir bái enol, hotágan onoráre aññí hoiyúm diya. Honó uggúa maincé honókkan hotá hoiyé, honókkan video banaiyé, hoóiye hoói dé ki, buzóiye buzái diyé dé ki, onoráttu e hotágan age báfa foribó, buzá foribó. Dui lombor mazé uggúa logic báfo. Íte de mani fulice hoiyé dé góttu bair noóibolla hoiyé, kiyólla hoiyé dé? Buijjó né, ehónor thaim mazé endilla bair noóibar honó alamot asé né? Hon wajá zoriya bair noódde? Ehón endilla honó alamot wajá nái. Ín 2020 mazé lockdown or thaim mazé alamot accíl dé, wajá accíl dé, biyaramor zoriya manúic ókkol ezonttú ezonoré faraibó bóli nonelibolla mana goijjé dé yíanolla hoiyé dé. Toi video íbaré sibi dóriyoré ehón 2024 or mazé aiyóre Banglaye íte ar dhilla goríyoré buzái dir. Buijjó né? Háir sai aññí onorá zetará niki misá hóbor de, foila foila, share goró, share goró ya. Sai sóiyi hóbor onorá hone share gorí faro. Hár uggúa maincór hañsé zafán, confuse noófan manúic ókkole. Buijjó né? Háir, cúkuriya. Allah joza há nosib gorók. Endilla fitana inottú Allah bekkúnoré basai rakók. Assalamu alaikum.